Hoy tenemos a Rosa, que le estamos haciendo un tratamiento para la relajación de su músculo macetero. También se llama el músculo de la masticación. Muchas pacientes siempre nos dicen que tienen muy marcado, muy cuadrado el punto más próximo hacia la oreja del ángulo mandibular y que lo quieren disminuir y relajar para hacer más fino y más femenino el ángulo mandibular. Estamos trabajando con Rosa pues la famosa toxina butolínica, que es el comúnmente llamado Botox, pero en vez de ser utilizado pues para las perioculares o patitas de gallo o para el entrecejo o la frente, como esta preciosa blogger está sin una arruga, pues lo estamos aplicando donde ella lo necesita, que es en la relajación de su macetero. En este sentido, lo que vamos a ver al cabo de los 15 días es que progresivamente vamos a relajar el músculo y veremos que será mucho más sutil su ángulo mandibular.